Di che è sto abominio di macchina leopardata che sembra quella di Lapo Elkan? Ti piace il Paulitz? Aspetta, fermi, fermi, fermi che entrerò anch'io Non c'è spazio? Come no, guarda! Hop! Leura sali giopra Come cazzo faccio? Così, esatto Vai Tid Così si fa Toh, ecco, questo è qui Ma dai No, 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 calma Calma Qua sotto? Calma Oddio, caro, cosa cazzo è successo? Oddio, cazzo tutto Cosa è successo? Quante auto ci sono qua? Ma cos'è successo? Guarda, guarda, ma scusate Vedete quanto? Oddio! Senti ancora, ma che sfide Prendo fuoco, prendo fuoco, che fini mondo Ma che è che fa sta roba? E pollice verde Cosa stai facendo? Ho visto Sali Cosa? Se possiamo fare intanto scie mortali in quattro Non davanti Sali, sull'aereo Ah, ok Arrivo, aspetta Perché non c'è posto Ma volevo salire anch'io Ma sei neanche tu, Pleura? Sali Che figata, portami laddove Eh, me l'ho ucciso, dove cazzo siete? Eh, adesso la Pleura, aspetta Andiamo a sparare, andiamo a sparare Non sparare la polizia che... Eh, vai, vai via, vai via Mi sta sparando Ok, Pleura venga, prendi dopo Sono nel prato dei cavalli che fanno le cose Sono caduto Ho visto la live di Tigi Non posso No, ferma Perché fai così? No, ho sbagliato il pulsante Ma sei stupido Vengo a riprenderti Vengo a riprenderti Ma non sono morto? Ma come lo sei morto? Oh! Devo morire Aspetta Aspetta Ecco Ho sbagliato il pulsante Mi ricordo Ah, cazzo lei No, è arrivato Seola Seola viene a giocare la GTA, dai Puoi cambiare squadra Ma cosa cazzo è? Io sono con Pleura Cos'è stucomini? Cos'è stucomini? Cos'è stucomini? Cos'è? Cos'è? Ostra cazzo No, scusa, scusa Scusa Aia Sono già morto Ma non vedo il cerchio Dov'è il cerchio? Ah, non c'è il cerchio Qua è così Ah, bisogna stare su e basta Ah, devi solo resistere Ops Opla No, arancione, arancione, nooo Attento a Pleura No, Pleura, no! Oddio, cosa mi sono salvato Questa mappa Non ti sei salvato Ti sembra a te? No, bastardo Non è proprio io Bastardo Io sono il tuo capitano Io sono un capitano pollice rosso Vai pollice Butta giù pollice Vai in retro, si cazzo Capitano Finnoff Buttalo giù Buttalo giù No Muovi l'altro No, no, no Non farlo No, no, no Dai, vai, vai Sei grande Pleura Mi l'ho Ebbene Uuuu Shaka madonna Maddalena Nooo Ho sbagliato Sì Ma fa star ridere sta cosa Sì Susanna Grande TGF Magari viti tu da me Allora, Pit Riesci a non andare nel mondo Ma diciamo con... Ah, cazzo dovete diciamo Ma porca madonna Ma diciamo No, merda Ma Dio Beh Tre persone ci sono a guardare la live Sì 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 È andato a giocare a brigarlo Chi manca? La vostra Nemesi manca Via, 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 via Spasti No, no, no Cazzo che culo Mi stavi uccidendo TG Vai giù Pollice Ti do un'arancia se vinci No, no, no Chi sono io TG? Chi sono io TG? No, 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 no No, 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 no Zio Pino TG non sento il mio nome Say my name No, no TG No, no Buttalo giù TG Buttalo giù No, no, no Che stupido Ma che stupido Mi erano da solo Bella la retromarchia Io mi erano da giuro Mi erano da giuro Mi erano da giuro Mi erano da giuro Ma mi piace Hai messo 27 round, ragazzi Come cambio squadra? Chi sono adesso io? Ah no, no Sempre uguale No, siamo sempre la stessa Merda Mi stavo uccidendo da solo Per favore Ecco Mi ha inculato la TGF Pollice andato, ragazzi Ti ho ucciso Bastare No, no, no Mi ha inculato uno Lei chi ha inculato? Lei una Porco zio Oh no Sì E' giù, è giù Means little if you die Ma perché si butta da solo TG? Non lo so Non ho capito bene come si gioca No Con chi sono? Testa voce ogni tanto Con chi sono? Squadra viola Chi è? Gallo e Aperol Con Taylor e Playwright No, ma no, ma no Ma io credo niente Non ce la faccio Ma sei sfigato Sei tu, violaceo Vai giù Avete visto quante forte pollice? Due ne ha pettinati Ha resistito a un assalto E ora c'era già con un gallo L'ultima seconda E perde Ecco, ecco, ecco Ecco, che guffato Grande pollice Adesso sono verdino Verdolino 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 Tigi, stai fermo piuttosto, cazzo Cazzo, sì Aspetta, hai ragione Mi hai dato una barriera No, ma non so cerire Pleura Cazzo Nasconditi Ecco, nasconditi Ci rimani di fermo Non ci vedrà mai niente No, stavo cadendo di nuovo No, Pleura Ma perché cado giù così? Ma sei caduto di nuovo No, no Io sì, cazzo Mi hanno buttato giù in due Anche Pollice è andata Ne ho fatti pure i due Pollice è andata Vai, vai, vai di lì Cioè, qua dipende subito Come arrivi contro No, no, no Ma Dio, boh, no Ma l'ha dato di affare in giù Galla giù da solo Galla giù da solo Una pannera Dio, che casino sta cosa è Easy? Easy does it Aspetta, cambiamo mappa Cambiamo mappa Non mi piace tanto questa Ma...